Phooj ywg na, hnub no kuv yuav los sim kuv rab hneev tshav mib rau nej nrog kuv saib ua si na. No, yog nej tua noog tua nas me tej xwb ces sim cov xob li no na. Ho yog tua hom qaib qos, uas tua npua teb los tua kauv los tej ces sim hom xob uas muaj vos, kuv muab rau nej saib na. Ib pliag kuv yuav tua sim rau nej saib os. Xob ob peb hom na. Hom no ces kuj ua vos li no. Thiab muaj ib hom no thiab, ob hom no. Yuav muaj ib yam no los yog ob xib rau nej saib xwb ces yeej tau lawm, ntau kawg tiam sis muaj ob xib xwb. Tua tus kauv los rau tus npua teb los rau tus tsiaj loj ces nej yuav siv tua cov xub vos xwb os. Tua cov xub dawb xub do xwb ces yuav tua txij li tus qaib qos los kuj yuav tau thiab, tiam sis yog tsis tua vos ces raug pob txha ces yuav tsis tau na. Cov hneev cov no na, peb rab diam na. Cov niag nta ces ntev kawg, ob rab tim no, rab nrau no, muab rab no sim rau nej saib. Peb rab ces yeej ncaj ib yam nkaus xwb na. Yus ib leeg ua ces ncaj ib yam xwb. Peb rab, peb rab yeej zoo li ib rab ntag. Rab hneev tshav mib. Qhov no na, qhov no ces kuv yuav qhia me ntsis ntawm no. Yog tus ntoo no ces yog nej siv hom ntoo tawv dhawv lawm coj lus ua txua lub taub ces nws yuav tsis zoo thiab. Ces nej yuav siv hom ntoo uas tawv hom hom xwb. Ces qhov no ces yog qhov uas khuab txoj hlua hneev ces nej yuav siv qhov hom ntoo tawv tshaj plaws coj lus dhos rau qhov no, dhos li no na. Muab kaw kaw kiag, dhau kiag li no xwb na. Ces muab lub keo nam li hais no coj los lo kiag rau nws ruaj pua feem pua xwb na. Keo kos voi thiab keo nam li hais yog ib yam, ib yam. Ces thaum nej ua tau cov xub vos ces nej yuav muab cov no ces twb ua tiav tas lawm, ces ib pliag kuv tsom rau nej saib xwb. Hom no ces kuv nyuam qhuav los zob tau, nyuam qhuav zob tau, nyuam qhuav dhos ntxaij rau tag nrho xwb na. Ces nej dhos ntxaij tag nrho, ces nej yuav muab lub keo no coj los lo me ntsis rau ntawm no thiaj li ruaj. Ces cov no los kuv kuj lo ib yam thiab xwb, tiam sis thaum kuv lo ces kuv tsis thaij rau nej saib, ces kuv thaij rau nej saib. Nej muab lub keo voi no rho kiag no ces nej muab pleev li no ntag. No na, muab pleev kiag me me xwb os, xyov ua ntau na, ntau tsis zoo thiab na. Tso kiag ib nrog los ob nrog tej xwb na. Pleev kiag sab no, rau lub ntxaij no me me li no. Ces yog ntau dhau lawm ces nej muab thawb li no, thawb li no kom nws txhob ntau ntau thiab na, ntau ntau nws tsis zoo thiab na. Ces ho muab pleev li no, saib na, nej pleev kiag ib me me no, ib me me no, ces nws lo no ces nws twb ntws raws lub ntxaij no rau nram no thiab. Nws ntub tau rau tib si ces thiaj li ruaj na. Ces nws tua ces nws kawg ua lub ntxaij no nws mus tshiav xyoob tshiav ntoo tshiav dab tsi los nws yeej nruas tas los nws yeej tsis dua tsis ua li cas li na. Thaum nej pav ces puas tav.